Aneuk muda, beujeuet geutanyoe lam gampông, aneuk muda harapan bansa. Toh aneuk muda harapan bansa? Ya, aneuk muda harapan bansa, peugah lam saboh nazam Arab, "Laisal fata man yaqulu huwa abi, walakinnal fata man yaqulu ha ana dha." Bukanlah pemuda, maksud bukan pemuda, ya, dikira pemuda nyan roh peumudi keunan, sabab al-fata alif lam jeunèh. Di jeunèh kan? Ya, dikira fata roh fataya. Ya, dan peumudi roh keunan. Jadi, maksud jih bukanlah pemuda-pemudi yang selalu mengatakan, "Itu ayahku." Nyan na lam gampông aneuk muda mudi lagèe nyan. Lôn seupôt ceukat-ceukat jasa ayah. Lagèe meuteumé malam nyoe. Eh? Nyan meuteumé dak kon sigra dia aneuk muda harapan bansa, teuh. Ka tonjol. Aneuk muda meuteumé, gohlom meuteumé. Hai, acara pokok nyoe kan. Aneuk muda gèt tonjol. Ho ka droe-droe ni. Para hadirin, para undangan. Nyan peudiyong nyang hayeue nyan na leusoe, buah-buah kamoe. Beumawa kamoe. Hana geupiôh-piôh, ya, buah gèt mita, meuteumé dak sigra na peugöt tiang bak pineung, bak pineung beusi. Ya, buah kamoe hana piôh roh gèt mita pineung rata uteuen. Lupa peudiyong. Meunan cit nyan, ija nyang warna-warni nyan ata mawa kamoe. Nyan, meunyoe lagèe nyan aneuk muda lam gampông, nyan kon aneuk muda harapan bansa. Hana sapeue jasa keu masyarakat. Tu bak jakoe hok pineung peugöt peudiyong, buat buah, buat apa gitu. Meunan cit, tu bak ija nyang lagak-lagak lagèe nyan hana roh ta aneuk peumudi. Meunan cit, tamawa gitu. Tasudah gitu. Nah, jadi mudah-mudahan alhamdulillah malam nyoe, nyoe jeuet tonjol lé aneuk muda peumudi nyang lam gampông nyoe. Karena para hadirin hadirat, para undangan, nyan peudiyong nyang hayeue nyan, nyan buet kamoe hana aneuk muda mudi. Ya, bak pineung kamoe jakoe pat nyang na lampôh. Hai, bodoh ka lampôh jakoe pineung gob. Nah, kemudian, ija warna-warni nyang ta kamoe peumudi gampông nyoe. Ya, jadi mudah-mudahan gampông-gampông laén that jeuet beu lagèe gampông nyoe. Sesuatu kegiatan kebaikan lam gampông, beurôh teuh aneuk muda mudi. Nyan pemuda harapan bansa, peumudi harapan bansa. Teuma pakon? Pakon sampai na aneuk muda mudi harapan bansa lam gampông nyoe, tadoa meunan cit gampông laén? Nyan lantaran na ilmu dan takwa, na jak beu. Na jak bak dayah. Dah na trok bak dayah, na pesantren saja mending jak bak jiôh. Papa nyang na majlis taklim laén pun tetap na aneuk muda mudi jak beu. Sabab geutanyoe aneuk muda mudi, mandum geutanyoe sebenarnya, asai ka na ileumèe dan takwa, nyan jeuet keu geutanyoe masyarakat harapan bansa. Ya. Sabab na nazam laén geupeugah mengenai masalah aneuk muda harapan bansa. Hayatul fata wallah bil ilmi wat tuqa, idza lam yakun la i'tibara li dzatihi. Lôn ulang tadi, ngaji dapai. Mudah-mudahan jeuet keu pedoman dan amalan aneuk muda mudi tu. Hayatul fata wallah bil ilmi wat tuqa, idza lam yakun la i'tibara li dzatihi. Peue makna jih? Hidup pemuda demi Allah. Geumeusumpah nazim nyan ataupun penyair nyan. Geumeusumpah, hayatul fata wallah. Hidup pemuda ataupun demi Allah. Dengan peue udép tanyoe muda-mudi? Bil ilmi wat tuqa. Dengan ilmu dan takwa. Ilmu dan takwa beuna geutanyoe buat aneuk muda mudi. Oh, meunyo hana teuh paki. Rupa aneuk muda ganteng. Aneuk dara tari. Lilèe keudéh ie meukai. Nyang hana dua peukara. Teuh? Ilmu ngon takwa nyang hana. Jih tari aneuk muda ganteng. La i'tibara li dzati. Hana pengertian cantik tubuhnya. Aneuk muda ganteng hana ju. Aneuk dara tari hana ju, meunyo hana ilmu dan takwa. Jadi, oleh karena demikian, kaum ibu dan kaum ayah, na peureulèe aneuk geutanyoe muda-mudi Beujeuet keu harapan bansa, bèk weueh ka habéh beulajar dan mita ileumèe. Deungon ileumèe nyan kheueh barô jeuet takwa. Sesuai ngon sabda Nabi, "Al-ilmu imamu amal, wal amal tabi'u." Ileumèe selaku imam amalan, amalan selaku pengikutnya. Ya, jadi meunyoe meunan, lôn tuan malam nyoe rayeuk that berterima kasih memang kepada droeneuh seluruh tokoh-tokoh masyarakat dan leubeh-leubeh aneuk muda mudi geutanyoe nyang ka curah teunaga geuhnyan untuk melaksanakan acara nyang besar lagèe nyoe sebagai mensyiarkan lahé Nabi. Hai sebenarnya keupeue video lagèe nyoe na? Ke? Ada ateueh pangku, nyoe pula pangku pih lagak bacut kan? Ada ateueh pangku buruk, baju lôn duek lôn, man lôn oh lagèe mah lé, lôn payah duek di pangku. Payah duek, jameun sebeuna daerah-daerah nyoe rab rata kampung cit meunjak ureueng. Muda-muda lôn. Tam ceramah, ada meuhia jeuem. Teuma jeuem lôn ka laéh dan ka tuha teuntèe hase lé lagèe meureukeun. Nyoe payah duek. Nah, sebeuna duek lôn jeuet sebenarnya ateueh kursi pangku meunan mantong putih tuha. Tapi di video hebat, kursi pih meusaneuk that. Nyang keupeue untuk tujuan droeneuh mandum dan lôn tuan lagi untuk takzim, untuk peurayeuk lahé Nabi.